Komunidade barak obrigadu tenke forma liña hodi sosa pulsa eletrisidade iha fatin hirak ne'ebé durante ne'e fa'an pulsa ahi nian. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post nian iha terrenu, Sentru EDTL EPE, Caicoli, tersa-feira kalan ne'e, inklui kuarta-feira ne'e, kliente sira forma liña hodi dudu malu liuliu bainhira kalan, tanba de'it hakarak sosa pulsa ahi nian. Kliente sira-ne'e balu forma liña dezde loron semanas to'o kalan boot maka foin bele asesu sosa pulsa ahi nian. Situasaun ida-ne'e halo kliente sira deskontente no lamentavel, tanba de'it atu sosa pulsa ahi nian tenke forma liña oras ba oras. Kliente sira husu ba governu, liuhusi Eletricidade de Timor-Leste Empresa Pública, EDTL EPE, atu hadi'a sistema ne'ebé aat, tanba povu hasai ninia osan hodi sosa pulsa, la'ós husu gratuita. Tuirmai akompaña reportajen kompletu husi EDTL Caicoli. Loron di'ak, telespetadores, ha'u Sabina Sansa, daudaun ne'e iha Caicoli, EDTL Caicoli Dili, hodi observa direta ba iha kliente sira ne'ebé mak mai sosa pulsa i sistema la fasilita sira atu sosa pulsa. Tan ne'e maluk haree-na'in Televizaun Timor Post sira, iha ne'e, durante loron hira nia laran, ita hotu hatene katak sistema husi EDTL maka falla uitoan, hodi nune'e ba kliente sira labele atu sosa pulsa iha EDTL refere. Tan ne'e maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hakarak hatene di'ak liután informasaun ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña. Enkuantu iha kuarta-feira loron 3 fulan Maiu, tinan 2023, jornalista Televizaun Timor Post kontinua halo observasaun iha fatin sira ne'ebé fa'an pulsa EDTL nian, inklui iha sentrál EDTL Caicoli, Elemloi, Aimutin, Bebonuk, no fatin sira seluk tan, kliente barak mak tama forma liña tanba sistema EDTL error hela. Kliente Fernando de Araújo lamentavel no husu ba EDTL atu kria kondisaun ne'ebé di'ak ba povu, labele husik de'it povu antrian tanba de'it sosa pulsa ahi nian. Presiza be kria kondisaun hanesan ne'e. Husu ba governu, sujestaun ne'e di'ak liu, kria kondisaun ne'ebé dignu para povu bele kontribui ba ita-nia nasaun. Nune'e mós kliente Lúcia Lemos da Silva dehan, sistema EDTL nian la di'ak ne'e difikulta tebes povu sira, liuliu kliente doméstiku. Kontrola buat sira-ne'e, atu nune'e tau buat sira-ne'e la'o tuir ida-idak nia dalan. Karik ema ne'ebé tékniku tiha ona iha parte ida-ne'e, ita labele ho ita-nia arrogánsia ka ita-nia egoízmu hodi muda ema sira ne'ebé mak iha profisionalizmu ona, sira sai akhirnya hodi nune'e bele difikulta prosesu ida agora hanesan. No seidauk hatene klaru bainhira maka sistema error ne'e bele normaliza hanesan uluk. Enkuantu parte EDTL EP husu ona deskulpa ba públiku no promete sei rekompensa ba kliente doméstiku liuhusi fó subsídiu ho valór dolar 5 kada uma-kain. Maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita akompaña reportajen iha EDTL Caicoli Dili. Husi Caicoli Dili, ha'u Sabina Sanson, ha'u-nia belun Dionísio Freitas, hato'o reportajen ba Televizaun Timor Post, Bebora Dili. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.